Be ydych chi'n licio am dynodwyd yn Llanfrothen? Nabod pobl, ac da chi'n gwybod os yna rhywun da chi eisiau angen rhywbeth, mae yna rhywun o hyd i helpu. Os oes yna chi newid unrhyw beth, be fysa fo? Cael siop bach yma eto. Ie, dwi'n colli, pryd ni'n 10 mlynedd yn ôl. Oedd yna bwtsiar yma, oedd yna 2 dafarn yma, oedd gennym ni post office. A mae gennym ni un siop bach, ond sy'n gret eto cael chydig bach fwy o siopa neu post office yn ôl. Be ti'n licio am yr ardal yma? Dwi'n licio bod pawb yn nabod ei gilydd yma, a mae'n gymdeithas agos i'w gilydd yma. A da ni'n lwcus iawn, dwi'n meddwl, o gael bod dim yn yr pentre bach. Mae gen ti'r mynyddoedd, mae gen ti'r môr Llan, so lyflu o lad. A beth ydych chi'n newid? Bys fi licio cael rhywfaint fwy o gwaith i pobl ifanc o gwmpas yr ardal. Pobl sydd yn gwneud unrhyw ardal, ond o fewn yr ardal yma, da ni'n hynod ffodus hefo amgylchedd unigryw ac yn diwylliant hanesyddol. Mae gen ni fel lawer iawn o ardaloedd hefo diwydiant twristiaeth, ddipyn o heriau. Da ni'n mynd unigryw yn hynny, ond mae yna ddigon o dai yma, ond dim digon o gartrefi. I like the here, my business the here. And business good, no problem, nice food, everybody come down to here. Yeah, I like that, you know, nice people, you know. Too much rain, it's okay, I don't care, you know, because I am working the inside. Hoff beth am yr ardal yma ydy, mae'r holl blynyddoedd yn fendigedig. Mae yna gymaint o lefydd yma i mynd i gerad. A mae'n ardal braf. So yn llawer swn i'n newid yn fama, achos mae'n lyflu yma. Ond wedyn, fy siwrs yna fwy o fysys a felly hennau felly mynd a dod, ella so hynny chydig bach yn haws iddyn nhw. Dydw yn ffrindiau yn chwarae, licio chwarae efo ffrindiau fi. Dwi'n licio bob dim yn ysgol yma. Dwi'n licio chwarae yma. Be dwi'n licio fwyaf am yr ardal yma ydy y cymuned. Pawb yn dod at ei gilydd, mae pawb yn cefnogi gilydd. A beth ydych chi'n newid? Wel, mwy o... sydd yn ei ddeud. Oedd y community centres i blant a'r gweithgolion. Y ffaith bod dwi'n gallu mynd allan a claimio pethau, hwnna beth dwi'n licio. Herwydd, mae'r rhan fwy o'r bobl, maen nhw fatha, lle dwi ar holidays pethau efo'r kind of views yma, dwi fatha, sgynna i hwnna ar literally doorstep fi met so way. So hwnna beth dwi'n licio. Mae lot o bobl yn dweud, na does na un byd i'r tourists yma i wneud. Maen nhw'n dod off y trena, wel, maen nhw'n literally mynd fel ma, wedyn maen nhw'n mynd syth nôl ar y tren eto. Rwydd, does na un byd yn Blaenau, ond mae yna pethau tu allan a gwmpas Blaenau. Mae yna cymuned cry iawn yma. A beth ydych chi'n newid? Mwy o bethau i wneud yn dre. Ie, sam llawer i gadael rhywun i fynd o'n pen dre llall. Argo, trio cael mwy o lais a gorau yma da. Argo, ie. Cwestiwn da. Be dwi'n licio yn Blaenau? Dwi'n a bobl yma da. Oes, dwi'n.